Nyïïr kuɔn nhiar Deŋ. Nyal cï guur ca liu wara. Nyïïr kuɔn man luɛɛk. Nyal man ke lat baai rin. Nyal cï guur ca liu wara. Nyïïr kuɔn nhiar wa. Nyal man da. Du bɛ̈n tënë, adu wɔ kïn alɛɛc në ye thaar, ku acïn kɔc ku kony, të tɔ̈ wɔ, ku wɔ guöp, wɔ tɔ̈ akɔ̈l yic, wɔ tɔ̈ në macama yic, wɔ tɔ̈ në tim thaar, wɔ cath ë pïu yic, bï kony jiɛth wun cïn wɔ kony, wun ku bï dëër, acïn wɔ bï dhuɔ̈k lɛɛc. Yen ka wun ku tɔ̈ tïŋ, ee yïn töŋ yïn ka bï ka thiëëc, bä ke thiëëc ke kony kek, ku bä ke muɔɔk piɛth, bï lon ku bä rɔt lon, cït lon, bï bɛ looi ku ca juëc keek. Yen cuk lec arëët ku cuk nööm. Na nɔŋ kë cuk dääk, yïn ka bï jɔ̈ɔ̈k wook. Na nɔŋ kërɛɛc cuk caal ë lɔŋ yic, ke nyaai yic. Ke wek wak ë kɔc jɔl lon akut thok de kuïn ku lec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Rin wun wak jɔŋ lec. Ai, në man kööl ke wɔ ye Pathiith tɔ̈ pilic. Wɔ math paan bï daai wɔk ëmën thëi. Yen, londɛn tɔ̈ wɔ thïn man kööl ke pɛɛi nïn tök, pɛɛi 11. Aya juɛɛr looi nyïïr kuɔn cï ke thiaak ɣɔn pei. Nyïïr kuɔn ka daai wɔ luel ke yï wɔ tïŋ wɔ tɔ̈ pilic tïn. Awɔ yiën miëthda. Miëthda en kɔɔr ku jäl cam man kööl. Man ciɛm wei man köölë, acuk ke mac piny ke yɔ̈k, ku acuk tääu ke cuïn, jɔl aka thiip wɔ ke ke cam, acuk ke bɛ̈i në man. Man akɔɔr buk ke nyuɔ̈th ke man adäk ke mïïthken, ke cï ke yiën wɔ, abuk ke nyuɔ̈th ke bï ke tïŋ. Ai, araan jam an cɔl Nhial Anyaŋ Nhial. Në man däk wɔ ye Pathiith tɔ̈ pilic. Ke baai, cïn paan tɔ̈ ke ya cɔ̈t nɔŋ raan kɔ̈k ke ya leader kɔ̈k kä. Man kan kën Pathiith kua yiën fursa, ke raan muk pil. Cït Mayɔm Anyaŋ Anyaŋ. Yen ka ba ca liep yam në thok. Ku kɔc pär, ba lɛc ë nyïïr bï gam naŋ märke, wät amäthke, wuɔrken, ku jɔl a nyïïr ken tɔ̈ rin. Mïth thii tɔ̈ pilic në kedhie. Mayɔm Nyaŋ, bɛ̈ny yïn ca welcome. Ɛn ber Nhialic në paan nhial abɛr bɛ leec. Në kööl cï yɛn wɔɔk buk wɔ bɛ jam thïn. Kööl piɛth arëët acï yic maar käŋ kerou. Acuk wɔ Nhialic acuk leec thïn wën, diöm läät. Wɔ ber wɔ nhïïm bɛ kur. Diäär ka yor. Aluɛlë, ajiëŋ aɣet Maluaŋ Agany. Ajiëŋ aɣet Maluaŋ Agany. Ajiëŋ aɣet Maluaŋ Agany ŋin. Ajiëŋ aɣet Maluaŋ Agany. Patuk, ere yo ruak. Na cuin kï, cuin du. Cuin wo. Ali aben. Gɔk ë. Na gɔk ben. Anai. Ya, rem. Rin cɛn ë cɔl Peter Mayɔm Nyanya. Rin lec. Wɔ kuc. Ke paan ë Bor thiai acï kony. Kɔc tɔ̈ piny de Amerika, kɔc tɔ̈ piny de Amerika, kɔc tɔ̈ piny de dol Arab, atɔ̈ në riɛl Nhialic cï kɔ̈k kedhie, në Nhialic cï dhuɔl lɛi. Man jiɛɛm wɔ ke köölë, aa nyïïr, ke mɔc cɔl Pathuyï, ke ka jam na nadë piny de kɔ̈k ɣer. Kɔ̈k panda cɔl Pathuyï. Bï pan Pathuyï tɔ̈ ënë. Ayïk lueel ke nhiaar ku kɔ̈k wɔ ke nhïïm bɛ kut. Bï bɛ rëër bï naŋ kë jiɛɛm ke. Bï wɔ bɛ lɛ pïïr pïïr ke. Bï wɔ bɛ piŋ röt. Bï wɔ bɛ ya taar. Yen we baai. Kënë la nyuc wɔ kënë. Aa nyïïr cï ke thiaak. Cï thiaak juɔ̈r ŋö? Cï thiaak tui, ka cï thiaak paan Athɔ̈r, ka cï thiaak paan Gɔ̈k, ka cï wɛ̈ɛ̈r tem lɔŋ tï, ka cï lɔ Nuɛɛr, yen ke jam ku lueel an, nyan Pathuyï, aman kɔc kuɔ, Abï bɛ rëër ëkööl, bï wɔ bɛ tak, bï Nhialic bɛ thiëc. Yen kënë ka kunɔm dɛn ë man. Man we nyïïr, wurkuɔn ka ke tɔ̈ ënë, markuɔn, ku wet amäthkuɔn, akun nyïïr akec kuɔn atɔ̈. Na tɔ̈ në Nhialic piɔ̈u, ke ka bä ke tïŋ në thac mec. Yen kɔc kuɔ kedhie, abä piŋ röt, wurkuɔn, ku wänmäthkuɔn, ku märkuɔn, abä piŋ röt, ku ka bä ke tïŋ në adiën nyin, adiën nyuɔ̈th kɔc, abï we ke tïŋ. Yen ɛn jam alë, jam abï lɔ tueŋ në nɔŋ kɔc kuɔ, bä ke piŋ, yïk lueel yïdë. Ku Nhialic de pial guɔ̈p, abï wec apial guur, agut en bï jamden thök, ke ke piɛŋ ke, wɔ ye keek, wec ake leec. Nyïïr Pathuyith, thaban wɔ nɔŋ condition tɔ̈ wɔ ke thïn. Man week wäär ɛn cïn ë lɛ diäär märkuɔn, atɔ̈ ke në adhiau. Ca naŋ riɛŋdït cï tuɔl wɔ yiic. Nyaŋ Jɔk Alith ë nyin jäl, ca piŋ ëdë. Wäärë, ayuku luel ka ke nyïïr ku lek ëbɛ̈n. Cë man cïn ë ɣɔɔc, ɣɔɔc ka ɣɔɔc në manë. Ayuku luel wo miök abï cäu, ku miök guiir, ku diäär abï ket, agut mïth thii abï pol. Man wɔ cï akɔ̈k dhiu, wɔ dhiau käŋ ke rou, wɔ cï nyaŋ ke jäl, wɔ dhiau käŋ ke rou, wɔ boor ë wɔ tiam. Manë kɔc kuɔn ë tɔ̈ Madina wäär, acï kuɔ̈r thïn tɔ̈ wɔ thïn, ku wɔ tɔ̈ thiekic manë wɔ thïn. Kɔc ku luel lɔ wɔ cï kök, ke miök nyïïr ke kën ku cam. Manë abuk cam manë tɛ̈dë na ye miäkduur. Ku nɔŋ raan cï piɔ̈u tɔ̈r ke bï lɔ dhöl, can aboor. Kë yen alɛɛc, alɛɛc abï märkuɔn abï gam, ku alɛɛc abï wärkuɔn abï gam. Acan kë luɔɔr ke wɔ ye bäny wɔ ka ke jam ɣɔn week. Ɛn bäny wɔ ke liu. Ba bäny manë abɛ̈n. Wɔ cï bäny kuɔn ka ka yiëc abɛ̈n atɔ̈ në ke rou. Nya kɔn ŋɔ̈k ke bɛ̈nydït buk mat aka yiëc. Ee bɛ̈ny thiin ë tɔ̈ lɔ̈m kënë. Raan cɔl Ajïth Janyɔ̈ɔ̈k. Na le bɛ̈n, ke bäny Mathiäŋ ka Majiɛm Ayɔm Nyankë. Ke ka tɔ̈ le wa nyiɛth ke rin. Ka tɔ̈ Anyaŋ ë Duk Pɔn ke rin. Ka tɔ̈ Kuny Maliŋ Akuei ke rin. Atɔ̈ Yor Ruar Deŋ ke rin. Atɔ̈ Jɔŋ Kura Akuei ke rin. Ai Pathuyith kakë. Ai Pathuyith yen kakë. Aa kɔc acï raan kuɛɛr rɔ̈k kënë. Aŋɔ̈r Malɛr. Ajiëŋ Kual Alith. Kɔn Akuei nïïm Alith. Madin Pan Ciöör Rɛ̈ŋ. Deŋ Alith Gäk. Ale bɛ̈n wär kuɔkë. Bɛ̈nydït dɛn cɔl Jöŋ Kuny Nhial ke. Mɛn ka cath ke wɔ yen ke kac da mɛn. Ka na lɔ ku järä ka luel mïth riääk, ka ye looi ëlë ke wɔ. Jɔl ama nyɔŋ kueer nhial. Ai Pathuyith akë. Ya dïr kë. Amär kuɔn akë. Nyin anyar yo. Nyin anyar ayan kë. Adɔɔc akë, diäär thii akïn bɛ̈n, amärkun, ku we diäär Pathuyith kedhie ku kuɛɛn ke rin man ka kɔl acol. Kë ba kɔn nyuɔɔth kë, kë moth kën guɔ bɛ̈n. Ku cuïnkë, ku dhɛɛtkë. Agut awai ya luɔi tɔ̈ kënë bäny kë diäär. Kën ka thii cït ba thɔɔl. Acuk ɣɔɔc. Ba we nyïïr. Na kë cïn we leŋ, cïn we leŋ ë riɛŋ ë Nyaŋ Jɔk. Ku ë naŋ ku leŋ ë lɔ ke ca lueel kë luɔɔr, ku luɛɛl, we ben ke dït ca, dït nyïïr. Ke Nhialic ka, Nhialic ë dït duɔ̈n ca, ë dɛ̈ këduɔ̈n ë leer lɔ ke ya pɛɛi nïn tök, pɛɛi thiëër tök. Kënë ke dït duɔ̈n. Pan ëmanë, ke we diäär, we bï röt juiir bï naŋ diäär ke diäk, acan ë video cie jam. Pan ëmanë, ke bäny kën guɔ jam, ke baba da Jöŋ Kuny Nhial ka bï kɔn päl. Ke wɛ̈ɛ̈r nyïïr, nyïïrku ka Jöŋ agut aŋɔ̈ɔ̈th. Nyïïrku ka. Aa, nyïïr ë raan cɔl Jöŋ Kuny Nhial. Ɛn cï dhiɔp, ɛn cï röt rëër, ɛn röt cie bɛ̈n ë kɔ̈k. Kë luɛɛl kë, alɛɛcdun, aca luɔi Pathuyith, Pathuyith abï we bɛ luɔi alɛɛc. Dït dhïth en wek, ku kuɛi wek, aba lɔ ke ɣɔn ke, cï wek piɛth awɛn. Wek cï nyiim anan cie Pathuyith dhith nyïïr. Nyan Pathuyith ëbɛ̈n bï nɔ̈k ciëŋ. Acïn nyan cï bï cie nɔ̈k. Wɛ̈tkë, cieŋ ca la lööm, ë cieŋ tɔ̈ Pathuyith wäär kënë. Yen ke cieŋ ye Pathuyith thou tök. Yen ka ca la lööm pɛ̈ikun ë, we cuk ke cam ɣɔ̈k, we cuk ke cam mïïth. Ku lakë pɛ̈ikun ë, pɛ̈ikun ka cï wek bɛ la lany, ba la bɛ̈n ba wɔ guɛ̈ɛ̈r. Ë alɛɛc, wek nyïïr cë, we cï ja thiaak karou, we cï thiaak karou mïïth cä ke bɛ̈ɛ̈r. Wël cïn awɛ̈ɛ̈r bei abooric, ë ya lɛc läŋ week, ke la bï Nhialic aa cath ke week, ke nïn thok kedhie, ku raan aa nin kë la guɔ yum. Agokï piɛth ëkööldä, wɛ̈t kënë, go looi. Yen we ca muɔ̈th, Pathuyith ëbɛ̈n ëbɛ̈n, diäär ku mïth, ku röördït, ku bäny muk baai, aguëër, ka cïn raan bï piɔ̈u daa wek, dïndun ëbɛ̈n. Kënë aya lɛc läŋ week. We ca muɔ̈th ë rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ca ke leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We bï Nhialic ke muk ë tiëëc akut tën cï la tueŋ ɣöt. Kë ca luɔi wɔ ënë, ee yï thiɛɛr cï la wac. Wɔ ke cï aboor ke dhuk miɔl. Ka ku luɔɔr kɔn ke wɔ kɔŋ aa ke cï mɛi. Ku malaria wɔ jäl yök piny ke nïn ke na wäär ke wɔ jɔ juat man a wɔ kääc. So, ë cieŋë, duɔ̈kkë ben puɔ̈l. Ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week, agut en cï na. Ku we cuk ke leec wedhie kɔn rɛ̈ɛ̈r kenë week, ku we nyïïr, aya leec dït arëët ënɔŋ week. Kɔc ame kuɔn tɔ̈ ku week, ku mïthkuɔn ku röörkuɔn abï Nhialic ke muk. Wɔ bɛ yöön na käl cï Nhialic ke wɔ bɛ juëc na käl kɔ̈k piny ëtök, wɔ bɛ ya yöön. Yen, wɔ cï lɔ̈ŋ në week, Nhialic atɔ̈ kenë week. Nhialic we cuɔt në rin Wun ku Wä Jɔŋdït Lajik. Raan juëc, raan cɔl Makër Madhor Ajak, wën raan lɛc bɛ lɛ̈k wek nyïïr. We nyïïr kë ca looi ke, ë Nhialic ke bɛ jal nyic wai, wɔ ke cuny. Ba ë cï riääk acie raan thöl piɔ̈u ëbɛ̈n, a raan ë kuc rɔt. Wën kë ca looi ëkööl ë ke ɣɔn en aluel anya ku toc. A wɔk abï dhiac ke wɔ ber bɛ mu wɔ man cä wɔ kuɛth man kɔn wɔ bï dhiac ke wɔ ber bɛ lööny tëdä. Ku tëdä buk bɛ woi ku wec ba liu we nyïïr acal abɛ̈n ke 50 lëu rou. Këna ë wek acï liu we nyïïr diɛŋkë. Ka lɛɛc ë ya köölë, en ka buk lɛ̈k we. Alɛɛc ë ya kööl ca tɔ̈u wɔ ɣɛɛric, ku acie buk cie dhiac ku wɔ wuu wɔ rëëc. Yen Nhialic, de ya kööl töŋ ca looi, abï we jɔk wɔ we be mïthkuɔn kɔ̈k abï bɛ lɔ̈k jam jiɛm mandanë, rin ë Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Bɛ̈nydïtda, në rin ke Nhialicdït, në rin ke Yecu Kërtho, we nyïïr cä, we ca ke leec, we ca leec piny Pathuyith tënë, ya nyak ke man, ya nyak ke man. Na liac ë ka lueel ake liac cï naŋ man, ya cie thiaak apiɛth ke jäl lueel an dɛ̈ŋ tïŋ adï ë naŋ piɔ̈u, ku ke Nhialic ke juërë bï nyandu lɔ tëpiɛth. Yen ke juëër en cä man cïn ë juëër ëkööl a yïn cï la tëpiɛth. Ee tëpiɛth ke lëu yïn en ëköölë, ku kɛ̈r kɛ̈n lëu. Ë cak a wëëtkuɔn kuc käŋ man ë ka bä ke piööc we nyïïr ke Pathuyith. We cï, we ka röör lööm, we ka muɔɔc lööm man ë Pathuyith tënë. Kë cä looi ë këriëëc, ë këriëëc acïn raan cie ka lëu kë cït kënë. Ku ɣɛn cï röt ë thök, ɣɛn cï dhiɔp. Ɣɛn cï dhiɔp wëndiɛ̈ tɔ̈ Amerika tɛ̈ɛ̈n ye cɔl Kon Mariar Anya. Ɣɛn ye cɔl Maria wun Ajaŋ Majök, ɣɛn nyan Pakɔrɔu dɔŋ duɔ̈ɔ̈r. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. We ca ke leec we nyïïr cä. We ca ke leec arëët ë piël cï tënë. Wɔ ke cï nyïn ŋɔ̈ŋ arëët. Mïthkuɔn ke cïn wɔ gɔŋ ku luaar aa ke cï thök wɔ puɔl nyin ku ka ke cï thök wɔ yiic. Yen mïth cä. Yïn kuec cuk ke leec arëët. We cuk ke leec arëët kë ye raan mɛnhde muk ka. Bï raan mɛnhde muk, bï tik bï gum mɛnhde. Ee kööl cït ëkööl, yen ka ye tik gum mɛnhde. Yen athiɛɛi, aca yiën week, aca yiën week athiɛɛi. Yen acï piɔ̈u miɛt arëët, acï piɔ̈u miɛt mïth cä ka mïth ka, ke ka cak bï cam apiɛth. Abor aca jɔr, Abor aca jɔr, aka bäk cam ke alɔŋ ca la jiëth. Yen we cak leec, we cak leec mïth cä. Ke ye raan dhiëth apiɛth ka, yen acï dhiëth apiɛth ëkööl. Në ka cïn cï röt thiɛɛk, cï lɔ lɔŋ mïth ke bäny. Ai mïth ke bäny ka cï ke thiaak. Acïn raan riɛɛr ke monyde cï rir. Yen mïth cä we cak leec agut cï kɔc ke thiaak we. Yen we cak leec rin ke Bɛ̈nydït. We cak leec mïth ke Pathuyith. Kë ye Pathuyith aa ɣɛ̈c Bor kek cä jäl looi ëkööl. We cï wɔ gɔɔŋ ëkööl wäär diäär ke wɛ̈ɛ̈tkua abɛ̈n, goku piɔ̈ɔ̈th nhiaar. Yen kek cä ba looi we nyïïr cï ke thiaak ɣöön kɔ̈k. Ëman cïn wɔ thiaak ɣöön kɔ̈k, yen ka cï wɔ nyïn kuany ke kɔckuɔn. Ku we cï wɔ loor, ku pïu adhiac ke bï wɔ nyaai panɔm. Ku na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, er cuk ber jäl panɔm, buk jäl buk lɔ nɔ në Makuac, Makuac ke Mathiäŋ. Akï röt kan ɣooc, yen we cak leec mïth ke Bɛ̈nydït në piathduɔ̈n ku la jiɛŋduɔ̈n në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kë lɛn ayak agut adhiac. Mathiäŋ tïŋ. Akï nɔm, ke ya thaa diäk, ee yen man tɔ̈ wɔ tënë, ka muk wɔ baai na käŋ kerou. Arthii kuɔn wäär bɔ̈ ke wɔ baai, ke ka gël wɔ tën, ɛn wɔ tɔ̈ pan ë Juɔ̈r Gɔ̈k kɔ̈u. Ee raandɛn wɔ miɔɔc kïn ai. Kɔ̈k kerou abuk yen purtha man ë raan röt thii abuk yen purtha wïn Diktor Juëra. Ba nyïïr lɛ̈k këdun. Rin ke wun wau Jɔn. Ɛn ë cɔl Madin pan Corɛŋ. Ɛn muɔny Pathuyith. Ɛn mɛnh Arem. Rin ke wun wau Jɔŋ dï la jek. We ca muɔ̈th we kɔckuɔ, we ca muɔ̈th we nyïïr akɛckuɔ. Ɛn ë cɔl Madin pan Corɛŋ. Ɛn bɛ̈ny röthii. Lɔŋ security. Ɛn bɛ̈ny röthii ka Arem. Nyïïr akɛckuɔ we cuk ke leec. Man tɔ̈ wek tɛ̈ɛ̈n, aa lɛɛc ke dhuk wek cämda ca bɛ̈i. Ke caŋ de man wɔ dhiac wɔ tɔ̈ rokï, të tɔ̈ wɔ thïn ë cän ya. Man wɔ dhiac ke wɔ tïŋ röt bɛ̈n wäär bï wɔ baai yen ka tɔ̈ wɔɔk. Man aya lɛɛc ke dhuk wek. Yen jamdiɛ̈ abï kɔc tɛ̈n rin ke wun ku wau Jɔŋ dï la jek. Rin ke wun ku wau Jɔŋ dï la jek. We ca kek leec we nyïïr ke Pathuyith. Lon ca looi ëkööl ë lon piɛth. Kë kääc ɛn we ba ke lɛ̈k rin ciɛ. An ka cɔl Mabiöör Akuɔ̈k Deŋ Ayɔɔm. Kë kaar ba lɛ̈k wek kë, yen kööl wäär bï kɔc tënë, kɔc aa bɛ̈n kenë mïth thii kor arëët de mïth niɔp. Lakin wäl ye bɛ̈i akuma, ye akuma yiɛ̈n keek ënë, acie equivalent kenë number tɔ̈ kenë keek, acan akëm bɔ̈ kenë wɔɔk ë unit. Musawa de wɛl wën ye akuma ke bɛ̈i, akën kek lëu kuny, because wal acie pɛɛi acï ke kabat. Musawa bitat cäär acï ke bɛ deer. So kënë tɔ̈ ke daar arëët, acan ëno kɔc aa tuany arëët, ku wɛl ke mïth thiikä abɛ̈n ke ye mushkila. Ku ka cie na däk ke naŋ të ba luɔ̈i yen, ku ka lëuku week na nɛŋ lëu lëu wei ye. Kë kënë anuan wɔɔk në luɔi, acïn kuny kony wɔɔk ke, because dhil yöu wɔ wäl aliu. Ku na nɛŋ të ba kuɔny en, ku nɛŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ në wekɔ̈th, ke kë lëu bï ke jäl bɛ kuɔny ë doorë, ë dhil bï cï ke kɔɔr bï jäl bɛ gël. Bï antibiotic wën yï ke tïŋ ke equivalent kenë mïth, ku jɔl aa kak kɔɔr dït ë yadë, ba kek juiir, ago ke nïn ke rurkë, go ke mïth go ke kuɔny thïn, ku jɔl aa raan ëbɛ̈n, acan raan ëbɛ̈n abëc. Kɔc aa ya kɔ̈k piɔ̈u wei loot ë dïr, respiratory tract infection, ku jɔl aa some of malaria, then ka wën tɔ̈ ke ye diarrhea, bloody and wateries. Ee kakë atɔ̈ ke cï tiam naŋ ke kɔc tɔ̈ pïïl yic tënë. Because pïu tɔ̈ ke thïn acie pïu piɛth. A pïu wën lëu bï tuany, alëu bï ke dhil raan cïn guɔ̈p bï cï dhil bɛ̈i. Fa we ca kek leec, ku kënë aliɛm na wek na nɛŋ dhël bï wek kɔckun kony në dhël biic, ke we japkï wɔk në wäl. Japkï wɔk ë wäl, acan wäl ya kuma yiën wɔk acïn kë cï kony na wɔk, ku wäl athök ban aka rɛ̈ɛ̈r abac. So, tëk yen ke tëk pïu yic tënë bï ke lar public hospital. Adhiac ke cïn ë wäl tëtï ayï ke bɛ la dhuɔ̈k ajaskanati, ku darja tɔ̈ thïn tënë acïn wënh ɣɔɔc ŋadï. Acïn wënh ɣɔɔc wɛl ka jaskanat. Ku akënë tiam we nyïïr, ku we ca kek leec, lon ca looi ee lon piɛth ënɔŋ Pathuyith. Wɔ mit piɔ̈th ënɔŋ week, Nhialic abï week cɔl atueŋ. Fa we ca kek leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku ke yen cän abäny, man nyïïr na ca wɔ rin piŋ, ke töŋ ya luel anyïïr. Ku agut wɔ nyïïr cï gɔ̈r ënɔn acie wek, acie wek la cï wɔ pɛ̈i, anɔŋ nyïïr kɔ̈k yï wek mukthulin. Cï man yïn ë Tɔŋ Mayɔl Juk, cï man yïn ë Naŋɛnh Kuny Kuur, cï man Diŋ Acäŋ Ali, cï man Yɔm Abï Jɔŋ Dhuɔl, cï man Akur Jɔŋ Lual, cï man Nyɛl Magɔn Jɔk, cï man Acol Mayɔm Kuɔt, cï man Akeny Adol Kuɔt Buny, cï man Akeny Ayuën Kuɔt. Ka nyïïr kuɔn ë bäny ke nyïïr cï ke thiaak. Agut thii ke cï ke cɔɔl, ke jiël ke ka mar looi, ku jäl wɔ cɔɔl wɔ bäny, ku jäl jam an, ke bï luel kan akööl, na ke thii tɛt buk gam bï kɔc kual apïïr. Ee raan cɔl Malɔŋ Malɔnde. Ee wën wun Malɔŋ le ke wee dɔny nyic. Ee Malɔn Deŋ ku Leŋ Deŋ. Ee Jɔŋ Ayun Mabiöör Akuëi. Aluɔi Nyac Kakɔk. Ee nyan cï Raweŋ, ee tiŋ wën Don Maŋaar. Tiŋ, na le bɛ̈n, akëm Kur Ali. Ka mïth ke ber nyïïr ɣɔn cie ka jiël nyïïr ë cɔɔl, ku jël ke bï lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r. Kɔn ayɔm thii. Kɔn ayɔm. Ba, ë ba rɔ nyic adë man adë wek kɔc kuɔn anyic wëri. Kɔn ayɔm. Ba man thii tëde raan bï welcome ë bɛ̈ny Nyaŋ Don Thɔn. Ka bä lɛc gäm nyïïr. Thiɛɛi Nhialic thii. Wek ca muɔ̈ɔ̈th we nyïïr thii. Man ë miɔ̈k kueen wek tɛ̈n, an, nyïïr kɔ̈k aa nyiɛɛi ke gup. Man ë Diŋ Acäŋ Alith anyiɛɛi guöp. An, nyic aŋiɛth kuc amänydït. An, nyic Akur Jɔŋ Lual. Ku tɔ̈ Tɔŋ Mayol. Anyiɛɛi ke nyïïr ke, ku nyïïr kɔ̈k jäl ke kuc ke. Ee kën ku rëër wan keek. Go kë cä looi apiɛth. Nya, ee lueel ke ye thiaak ku le nɔm wɛl wunden. Ëna le dhiɔp, paande ke ye lueel an la paanda. Pith, le lueel an nɔŋ paanda, an dhura paanda. Yen ke kë cït kë cä looi. Man ë ya lɛɛc nɔŋ week. Ë yomë, ë të cï wɔ dït wɔdhia agut diäär, markun ku jël anyïïr ë kackuɔn. Ke wɔ nɔŋ riɛŋ ë nyaŋ ë jɔɔk atɔ̈ waguŋ. Wɔ jam wɔ thiëkguŋ. So, ku kek cï riääk acïn të ber dɛɛr en. Yen ka cɔɔr miöör në keek ëköölë. Acïn të ber ke tɔ̈u wɔ̈k ya, ku mac keek, ku bï kɔc kɔn bɛ rɔt bï nin tääu ke jɔk adït ku alɛɛc akër abɛ tääu. Yen atɔ̈ ya. Kë cï raan aa looi, ë kony en paanden, ee rɔt lɔ nyuɔɔth ënɔŋ yïn ke ya thiɛɛi. Ke ya thiɛɛi ënɔŋ yïn. Në kë caŋ, ka ye wät amäthkuɔn aya, aa luui kek aake nyuuc wɔ baai ënë kööl wäär. Man ë yuɛɛn ajɔl kɔc dëër kënë Pathuyith kɔn nyuc ë riɛɛr duɔ̈n we mïth cï ke dhil. So kënë aya lɛɛc, we bï wɔ ke ya lɔ̈ŋ aya, go dɛ̈k go rɔt dhiɛɛt. Cï man ke nyïïr kënë lueel kek anɔŋ awëc ë lï, nyïïr kɔ̈k atɔ̈. Ku kë cï a looi yen ke kë cï ke nyïïr ke looi. Acï lëu bï lueel, ku ke nya bɛ̈n kɔɔrku ɣɔn ken, tɛ̈ en keek. Yen aya lɛɛc ka dhuk wek, ku ë të cï bul ë cï jäl dɔm këduɔ̈n, ke këric nyaŋ jɔɔk cï lööny ŋadï yen ke guɔ̈u nɔ̈k yic, rin ke Bɛ̈nydït. Malec. Në jam we cak muɔ̈ɔ̈th, we nyïïr ë kackuɔ. We nyïïr ka ɣɛc Bor, we cak muɔ̈ɔ̈th ɣɔn cïn we thiaak thïn. Wɔ mäth kɔc we thiaak, mïthkuɔn ya, acuk ke muɔ̈ɔ̈th ku acuk ke kän Nhialic. Mïthkuɔn cak ke dhiëth ɣɔn kuɔn tɔ̈ we ke thïn. Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Kë ya kɔɔr ba lueel, we nyïïr, ee yen, kɔc aa röt leec ɣɔn ken cï tɔ̈ cï Nhialic ke cath thïn. Wɔ Pathuyith. Wɔ jam de wɔ kɔc, wɔ kɔc piny Bor, wɔ kɔc wɔ röör, ku nyïïr ku arït aya, ɣɔn yen ke thiak thïn. Ai ja, wɔ jam ka la riɛɛr ya të cïn ke thiak thïn. Man, ë jam, kë wäär cï wɔ kuööt, cï wɔ yï kuööt, ba bɛ̈n, ba wɔ bï jäl, ba wɔ yï mat, ku jäl, ku wɔ bï cɔɔl. We cï röör ke dhil leec röörkuɔn, acak nyiɛc cieŋ. Na ye tïŋ cï monyde, cï rɔt kuɔ̈c cieŋ monyde, ka cï piɔ̈u mit rɔt abë naŋ kë le lɛ̈k kɔcken. Raan cï la riɛɛr paande, ku ke nyandu, yïn Nhialic ja leec. Nhialic kony nyandiɛn, Nhialic nyuɔ̈th nyandiɛn kë bï cam. Man ɛn jam amïth cak yen wɔ, abï Nhialic ke dhuɔ̈k thïn, abï ke yiɛ̈n week. We bï kɔ̈k lɔ̈k yök. Kë ya kɔɔr ba lueel, we nyïïr, ee yen, mïth cak bɛ̈ɛ̈i kä, acï wɔk bï kar baai tënë. Buk ke jäl cam, ku jiëlku miäkduur. Nhialic abï we dhil kony, Nhialic cɔk we gut we nïïm ënë kööl cï baai riääk. Raan mïthkä, jam kë mäth, jam kë mäth diäär. Mïth cam ke köölë, ku paan Jɔŋlei cä dhuɔŋ, kɔc aa jäl. Wɔ bï jäl wɔ Pathuyith. Wɔ bï jäl. Nhialic abï pïu ca kääc, ba Bor ca kääc, ka cï bɛ̈n awɔɔk. Ani jam alë, kë yan wër lueel, wäär bï wɔ baai Pathuyith, wɔ ke kat wɔ nɔŋ mïthkuɔ, cuk ke looi, wɔ nɔŋ rɛ̈ukuɔ, wɔ nɔŋ thökkuɔ, wɔ nɔŋ ɣöötkuɔ, ku ajïthkuɔ. Ku man aa jäl liu man. Man ë diäär dït aake piɔ̈ɔ̈th riit, ku aa piɔ̈ɔ̈th riit week, we mïth. Atɔm jäl rëër man. Ajäl anɔŋ kë cï bɛ̈n ka camkë, ku tɔ̈kë, ka ken wäär aa jäl. Na jëlkï kar man ke buk lɔ wudë. Buk jäl lɔ wudë ke mïth thiikä, ku diäär dït cï dhiɔpkë, de ke jël ke lɔ wudë, wɔ kɔc röörkë. Kënë kan jam Nhialic awɔ kony. Nhialic awɔ kony acï bɛ kar, bï mïth ke riääk ke cin wäär, ku bï bɛ jäl kar, bï yeŋö bï bɛ jäl ayöt ler ke thïn. Man we nyïïr, Nhialic dhiëth wɔ we, wo ca mit guɔ̈n wɔɔk. Pɛɛi nïn tök akööl abï wɔ ca mit guɔ̈n wɔɔk. Man an jam week, läŋ Nhialic duɔ̈n, ku Nhialic da buk lɔ̈ŋ week, ku läŋ Nhialic duɔ̈n bä diäär dït kë bï tɔ̈, ke cï ber kar. Kë ya kɔɔr we lueel Maluɔŋ Malɔu, we cak leec ya. Wär thii, ke Pathuyith, ke yïn cu yïn bɛ̈ny Maluak, ë köölë. Wɔ jam, kɔckë, diäär dïtkë, ku mïth thiikä. Wäär bï wɔ tënë, kɔckë tɔ̈ ɣël, ake jäl, ake la tɔ̈ cuëŋ. Ake ɣöötken wään ɣööt cï ke buth. Wäär cï wɔ bɛ̈n ënë, aa jäl bɛ̈n ë ka nïn ɣöötken yiic. Ku mïthkuɔ aa jäl tɔ̈ macama yiic. Ɣɔn jam ëlë, tënë cï rɔɔk ke lɔ në cï akuma rɔɔk. Ë cɔl Medan Huria ku ë cï dhirim de tääu. Na ŋic pïu kɔ̈ɔ̈c, kan jam wo bɔ̈ miɔɔc kë buk raai ënë. Raan atɛr akën jäl, raan wäär yen nɔŋ atɛr yen wɔ, kën jäl. Bï kɔckuɔ atɔ̈ dhiric yic. Ku bï mïth thii kuɔn, thii kuɔn. Tɔ̈ kën wɔ cï man ë mïth raan thiin ŋiɛc jam. Bï jäl a cal ŋadï kɔ̈u. Man kënë aca guɛl yïn Maluak. An jam piööc Pathuyith kënë. Raan atɛr man kë cä gäl nɔm wei, aa pïu. Ku na la pïu la piny. Ku cuŋ ë kök abuk jäl Jɔŋlei ënë. Kë raan töŋ kë döŋ yen ka bï lɔ̈k, yen ka bï lɔ̈k wël atɛr. Ɣɔn jam, rakë wɔ, we mïth. Rakë wɔɔk dï, ŋany ben ŋadï jäl a ŋany thok bï jäl a këda, wär Nhialicda. Wɔ kɔn ke rɔɔk, wek aa wɔ rɔɔk cï raan dɛ̈, cïn yï wɔ ke rɔɔk wɔ röt. So we cak leec, we nyïïr, we nyïïr akëckuɔ. We cak leec, we bï Nhialic ke kuɔny, Nhialic Pathuyith. Mïthkuɔn, acam kek alït yic ëkööl wɔ naŋ alït. We cï Nhialic ke gam. Nhialic Pathuyith awɔ tɔ̈ alït yic, akɔ̈l acï ruer. Amïth thii wäär akɔ̈l ke nɔ̈k atom jäl tai man, ajël ɣɔ̈kken yuil. Ayuil ɣɔ̈kken, ɣɔ̈kken abï tem röt man, ku ŋɛk abï jäl pïïr alë. An cï kɔc tɔ̈ rin ë Bɛ̈nydït. Wɔ cï thök thök, wɔ kuɔn cï döŋ ëmënë, ë Bɛ̈nydïtdɛn aka yiëëc. Ku jɔl a Bɛ̈nydɛn Mathiäŋ Kɛl Mayɔm Nyaŋ Anyaŋ wën liep jam thok. Ke ka buk ke jɔl yiɛ̈n purtha ëmënë, ë bɛ̈ny akɔn ŋɔ̈ɔ̈ŋ, këde lueel, Mayɔm Nyaŋ bï jam Mathiäŋ thok. Ya lɛɛc ka dhuɔ̈ŋ Nhialic mïth, yɛn ca bɔ̈ kööl ka thiɔ̈ɔ̈c cök ka cop an cï bɛ̈n pïïr. Yen kë ba lueel ë kë koor, ee bäny, we Ethiopia, we ba muɔ̈th Ethiopia. Aman an mony nyanduɔ̈n, ku an abï ya wänduɔ̈n, an bï ya mony Pathuyith. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë ba lɛ̈k wek, ë dit koor aba cï ka bɛ̈n we muɔ̈th. Mony acie jam arëët puɔ̈u yic, ka yïn wɛ̈t pei lueel. Yen din bɛ̈n we muɔ̈th, ë din Pathuyith, ke jam gala we wɛ̈ɛ̈r kaken. Pathuyith dha tɔ̈ ke riëëu yic. Në din, en ke din can we muɔ̈th. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Cï bɛ bɛ̈n ɛn Mayɔm Nyaŋ ɛn ber Nhialic leec. Tɛ̈k cɛn cak bɛ tëk ke kɔc jam. So ɛn jam ala we nyïïr. Acï kë cï gɔ̈ɔ̈r lueel, kë ye looi yen ka bï ya luɔ̈i yïn. Yen kë ca luɔ̈i paanduɔ̈n, abï Nhialic abï luɔ̈i week. Yan miɔ̈c ë ya miɔ̈c. Ku kë piɛth bï Nhialic miɔ̈c week, acï wɔ bɛ miɔ̈c miëth cït kënë. Abï we jäl miɔ̈c cieŋ. We jäl miɔ̈c cieŋ, ka na nɔŋ ka thii kuɔn ca dhïth. Ka ya lueel alë, tik ëbɛ̈n ku cï thiaak, cï nya thiaak, ku cï thiaak paande, ke la nyuc ku wël ë nɔm paanden. Yen duɔ̈kkë we nhïïm go wɛl Pathuyith. Duɔmkë nhïïm tɔ̈ ke bɛ̈ɛ̈i tɛ̈ wek ke thïn ke yiic. Luɔikë ke ka piɛth wär kënë. Ku na yakë luɔi kë piɛth wär kënë, kë rim kuɔc bɛ̈n bei wek guuk ke kɔc, ka nɔŋ kë piɛth bï. Ku na ye wɔ wël ke ke nhïïm, ke ka wël ke piɛth wek mïth gup. Ku Nhialic de kɔc tɔ̈ piny, ë ya kuan dhïth ë thïn. So ɣɛn jam, ciɛɛŋ ke kɔc ke tɛ̈ wek kenë nɔŋ keek, ku ciɛɛŋ ke mïthkuɔn, bï naŋ kööldä, kënë ka lɛ̈k week, ku we cï la dhuk paanduɔ̈n. An acïn purtha bɛ̈n we la kɔɔr bɛ̈ɛ̈ikuɔn yiic, abï we la lɛ̈k awäc keek, ke we yï nyïïr. Dɛ̈k ke ya, we cï jäl, ku wël juëc nɔŋ kɔc cï jäl cï la piny de kɔ̈k ɣer, aye röt la waar. Ɣɛn anɔŋ kë cï la jar ë wenhïïm, lueel akë nɔŋ kë cɔl human right, acïn raan monyde bɛ piŋ. Kënë duɔ̈kkë ca tɔ̈. Moc aye piŋ. Yen ka yïn yic thiɛɛk. Ka kë man ku cäk bɛ̈ɛ̈i man ku cïn, ku raan cï ye bɛ̈ɛ̈i man ku cïn, cï kɔc piŋ paande, ke man ka cïn kë cï looi. Ku na ye kɔc piŋ paandu, ke yïn bɛ̈ny paandu, ku ba bï ya bɛ̈ny paanduɔ̈n. So cäk bɛ̈ɛ̈ikuɔn apiɛth. Yen ka yen kë la paanduɔ̈n. Yen ka yen yic thiɛɛk. Kënë yen ke kë lɛ̈k week. Kë ca luɔi paanduɔ̈n ëkë. Wäär cï we ye taar piɔ̈nduɔ̈n ku miɛɛrkë piɔ̈ɔ̈th. Na wën, miäkduur kën jam bɛ̈n, ka kɔl ë ruer arëët. Na ye thaŋ leer jam thïn, ka kɔl ë liir. Man akɔl acïn aköl në kɔc, kɔc aa tɔ̈ aliiric. Ee kë cï we taar piɔ̈nduɔ̈n ëbɛ̈n, ke kë ba luɔi kɔckuɔ̈n, go Nhialic go gam. Yen ɛn jam ëlë, në ye köölë, ke ke kööl thiekic. Na bï Nhialic piɔ̈u bɛ miɛɛr cï wɔɔk, man cï piɔ̈ɔ̈th miɛɛr cɔl cä kɔc miɔɔc në bɛ̈ɛ̈ikuɔn ë ya bï ya ku nɔm de Pathuyith. Ke ka wɔ bɛ kur nhïïm aya, abï ŋɛɛ yen akutnhom cït ke kɔc ë nyuc ënë paande në week. Nyïïr akeckuɔn tɔ̈ piny de kɔ̈k ɣer, yen ke lɔ loi ke kënë. Ku diäär cï wën mäthkuɔn ke thiaak, tɔ̈ kënë keek, ku jël awën mäthkuɔn, aa kɔc muk ënë. Wëŋ cu cuɛ̈r ëna lueel acï athiɛt diäk ke miöörkë. Ku ka ye bɛ̈i, ya kënë abï kɔc kuɔl acuɛr. Ku ka diäär ke wën mäthkuɔn, ku jël awën mäthkuɔn. So na cä lon cä bɛ looi, Kë Nhialic wäär yuku lueel ku ciɛŋ wën ë käke abuk dhiac ke lueel ku ciɛŋ wën ë nyïïrke. Bï thiɛn bɛ̈ɛ̈iken, ku bï mïthken bï naŋ kööldä. Kënë aluɛɛl aya. Na ye man köölë, në kööl wäär, anɔŋ nyan cu thiaak, ku wɛ̈t Pathuyith, ku ke nyan Pathuyith. Aye cɔl Kuei, ku en Ayuen Atem, ku ke thiaak ë Nyaŋ Alir Kuɔt, ke mɔny Pathuyith ya, nyan Patök, ku ke thiaak mɔny Agɔ̈k, ke Pathuyith acï jäl, acï kuɔ̈n nɔm këden. Ë cï miɔɔr bɛ̈ɛ̈i wäär ku lueel week, ku we paanda, we cä ke yiɛ̈n aläth. Ë cä Mathania jënë ë cï ɣɔɔc, ku bï miɔɔr, ku lueel ka aläth ciɛɛn ka bä ke tek we cuën miɔɔr. Kënë bï aa ke thiëk yic wäär ënɔŋ paanden, go amärke, ku wurken ke nhiɛɛr, ku wänmäthke, ku bänyke, aa kenhïïm bï kuur ku jam kë ya. Ku jɔku lueel week, tuɔ̈ikë kë yen, kënë bï la kuɛɛm, aka kën bï la nɔŋ en. So, aa kɔc kɔ̈k lui ya, kɔc ë diäär ke wänmäthkuɔn, aa lui paanden, paan tɛ̈k ke thïn, man luɔikë bɛ̈ɛ̈ikuɔn, bäk yic thiɛɛk ëtï. Jam acï ku bɛ ɣet nɔŋ ɛn, ë nɔŋ ka juëc cä ke lueel. We wänmäthkuɔ, tɔ̈ piny de Kɔ̈k ɣer, jam ke wën cï lueel diktor. Kɔc aa gum arëët ënë, ba jäl të tɛ̈ wɔ thïn cäär kɔ̈u, të yïn raan cï kɔn bɛ̈n, ku ba la wathok, kɔc aa ye geer riäi la wathok. Raan aye tääu riäi bï geer wëu. Na cï bei raan jäl dɔm, kɔc aa nhïïm jäl diaŋ raan bï luɛɛdë. Piny tɛ̈u kɔc thïn man köölë, paan Jɔŋlei ye piny rac. Man ë na Nhialic ye kɔc ke piŋ, ke ke të loi ke tɔ̈ në kɔc piɔ̈ɔ̈th. Raan ëmɛn ku cï jäl piny nɔm ënë, acïn piny en ë bɛ tääu thïn, aye cuɔk piööc yic. So kënë ku ye Nhialic ye kɔc piŋ, ka piɛth bï ye kënë bï gël. Bï kɔcke, bï ke jɔ tɔ̈ ku bï ke ya wɛɛi piny man thɛɛr yen kɔc wai piny. Ba ye Bor acïn të yen kɔc bɛ lɔ paan akïm. Mïth aa ye ke yuɛɛr piny paan tök, ku na cï ke jäl yuɛɛr piny, ake looi kadë, ka jël tuɔm bɛ̈i. Aman akïm jäl yiën kek man ë lɔ̈ŋ, ë Nhialic cï ke jäl cɔɔl, ku ka cïn wɛl bɛ bɛ̈i, wala ke wuɔ̈ɔ̈r nyin paan Jɔŋlei. Ku paan akïm ya, amuɔ̈n wei abur. Man Nhialic aca leec, we cä ke leec, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, we nyïïr Pathuyith, nyïïr kën në riɛn bɛ̈n, ku nyïïr cï riɛn bɛ̈n, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku abï we ŋɔ̈ɔ̈r, ku ka bï mïth cä ke dhïth, abï ke cɔɔi kɔ̈th thiekiic, bï bɛ naŋ kööldä, ben ke bɛ ya piŋ cï paanden. Rin ke Bɛ̈nydït. Thiɛɛi Nhialic pïïr, këda buk ja guur lɔ̈ŋ, ku raan kääc tënë ku lɔ tïŋ alë ke cïn ye scholar, ka abun ariaar, ku an adhuŋ tɔ̈ wan abun, rin ke wun wäu Jɔn Lajik. Kë kaar ba jäl bɛ lueel kë, këda kë bɛ lɔ daai paan Kɔ̈k ɣer, ku nya bï daai kɛn monyde. We röör ke nyïïr, we cä ke leec ku aye lueel athiŋ nya cie thök. So ka cï nyïïr ke ca bɛ̈ɛ̈kë, aa ka kuɔn yadë ku athiɛɛi abï aa këduɔ̈n, rin ke wun wäu Jɔn Lajik. Aduɔ̈k lueel ya nyïïr, ku acuk ke leec, ku acuk ke leec adë, në we cï cï wär nyïïr kuɔ, ee ca nyïïr adɔm cin, we cï nyïïr cɔl lääu cin. So Nhialic awe cɔl lääu yadë, awe bï kɔc dhïïth kɔ̈k kɔ̈k ku dhiɛl ke kuny kɔny baai, rin ke wun wäu Jɔn Lajik. So kënë ke kë jal lɛ̈k week, rin cï wun ake cï ke lueel Nhial Anyaŋ, rin cän cɔl Philip Majöŋ Kuɔl. Na buk lɔ lɔ̈ŋ yic ka yï Bible lueel në Roma, aye lueel, kɔc aye ke thiëëi, alueel të ye raan miööc, ke miööcdun ayen yï thiëëi, ka ye raan kɔc wɛ̈ɛ̈t, ke wïït ayen kɔc thiëëi, ka ye raan kɔc dɔ̈ɔ̈r, ke kënë ayen Nhialic kɔc thiëëi. So raan ë tak kënë, ku le nyïïr akäcken, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, rin ke wun wäu Jɔn Lajik. Thank you, Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Nhialicda athiɛɛi cool piɛth cïn wɔk cool në ye köölë. Yen yïn colku në wayiic, awuutkun man cï wɔ neem në ye thaa, ku cï wɔ miɔɔc, miɔɔc jiɛuken yiic, ba ke dhiɛc ke miɔɔc keek, ba ke dhiɛc ke miɔɔc keek kɔ̈k, ku bï ya dhiɛc ke tak wɔɔk. Cï man ka kuɔn cuk ke guɛɛl, ku nɔŋ kɔ̈k kɔ̈k ke tɔ̈ piny, ke bï ya dhiɛc ke tak kɔ̈kken. Yen tɔ̈ wën wɔɔk, ku tɔ̈ wën kɔc tɔ̈ tï, jäl jiël kek ake jiël cï ke mam, ku kek ka paanden kony në ye thaa. Yen abä tɔ̈ wën kek ë tï, ku bï ya dhiɛc ke tak wɔɔk, yïn cuk leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda.